Dobar dan, dame i gospodo, dobrodošli u drugu, makar meni neočekivanu epizodu Minecraft preživljavanja. Ja sam Kozmički Paradajsa Z i nastavljamo gdje smo stali, samo što ovog puta imamo popravljeni replay mod, tako da mnogo više edita za ovu epizodu i mnogo bolji sadržaj. I nastavljamo tamo gdje smo stali. Ok, ovdje mi treba iz jednog posebnog razloga. A to je kućna dekoracija. Sad mi treba mnogo irona, vjerojatno mnogo više nego što ja imam da napravim hopper. A možda ipak ne. Kako se biš pravi hopper? Aha, treba mi chest. Say no more. I osjećam svaki put kad mi da treba nešto jedno drvo padne, a ja ga ne replantujem. Kao što sam rekao u prošloj epizodi, ekologija na nivou. Sad, ako se ja saćam kako treba, ovo bi trebalo ovako da radi. I sad bi ovdje trebalo da curi kao med, možda, a možda i ne. Ja bi trebalo malo da razmnožim ove čele, pošto vidim da ovdje imamo samo jednu. Doći čelice, evo ti budi srećna. I daj mi med. Daj med. Evo vidiš šta kad svećaš. Jel ćeš ti da uđeš ili ne ono ovdje? Kako me je zezlo pčela, to nije normalno. Sad je definitivno povezano. Ali nigde meda nema. Vidi je kakva je mala. Ok, prvi eksperiment za danas, totalno propao. Sad bi ja mogu da završim ovu kuću, a budući da završavam kuću, to znači da počinje prikupljanje materijala, montaža. Wow, kako intenzivno prikupljanje materijala. Neko je gledao prvu epizodu, misleće da se ne trudimo oko snimanja, ovdje pravim montaže, svašta nešto. I zato bez daljeg odugovlačenja. Building montaža. Kući, ali je tamo trenutno kako si ušao za njim. Daj, nemoj molim te da rušiš ovo. Ej, Creeper, dođi vam, ako će pukneš, pukni negdje dalje. Dođi, ajde, molim. Ja sam jako loš sa Creeperima. Dobre, samo neki stresu. Dakle, da, to mi je kuća za sad. Naravno, još će tu da se radi oko toga. Počeo sam gore da radim kad imam neku terasicu i ovamo da mi bude kao soba. I ovdje napravim neku lijepu bašticu, kao tako sad imam neku malu farmu, ovo ću sve da proširim kako bi mogao da imam izvor hrane, da životinje više ne bi morale misteriozno da mi stari pod nepoznatim okolnostima. Sviđa mi se kako ova kućica izgleda za sad. Baš onako kao prava starter baza. Ovdje sam zaboravio da završim pod, ovdje će mi budu Frenesy. Inače ja prvu epizodu još nisam izbacio, mi je bilo zanimljivo da igram ovo, pa sam rekao ajde da snimim drugu epizodu dok još ne znam da će ovdje završiti YouTube ili šta. Ovdje će mi bude cijela spavaća soba sa raznim lupom, a ovo će mi bude kao neka terasica. Ali lepo, baš je lepo. U stvari predomislio sam se. Ovako mi nekako lepše izgleda, čisto da ima malo nešto, a ovdje bih mogao da napravim bolju baštu. Ček samo da proverim ovu moju mašinu ovamo. Ne, i dalje propalitet. Bašta će da mi bude... Što li mogu bi da iskoristim ovu rupu ovdje što je Creeper pravio? Da bude kao neki lijepi parkić. I tu kao da se stvorila bašta ili ima neku kućicu isto lijepo.
Ok, treba će mi malo više zemlje za ono što je na umu. O da, promijenio sam svoj Minecraft skin. Kako on se čini. Totalno sam moderan. I dalje imam B na leđima. Zadržao sam botare boje, samo sam trebao neku malu promjenu jer dosta dugo sam nosio onaj skin, tako da meni očajnički treba hrana. Imam 4 jabuke. Imam i meso da pečem što radim ja. U procesu snimanja ove epizode izbacio sam prvi video na YouTube. Ima 70 neki prikaz. Mislim da ovo nije viral ili tako nešto, ali prošlo je bolje nego što sam očekivao. Bez ikakve promocije, bez ičega, kao hvala na gledanju. Sad izbacim drugi video, on nema ni 2 prikaza. Valentina će pogleda, Neca će pogleda, Hajo će pogleda, imam 3. I opet mi fali zemlje, ali dobro, ovo baš ovdje će dovede, pošto mi se ne sviđa da samo ono bude ovako zdignuto. I ode lopata. Ne mogu da vas završim bez lopate, ne vidim se rekao, to samo pače zemlje, makar bi 2 pačeta zemlje, da mi propadne. 3 pačeta, sad ideja za ovo je da imam jednu ovdje i jednu ovdje negdje, a ovo sam morao da izravnam kao jer volim da bude to zdravo. Znači, samo 4 bloka od vode mogu da rastu kao i usjedi, pa ću da se potrudim da mi cijela bašta bude, da kažemo, funkcionalna. Izgleda nice. Izgleda će mnogo bolje. Idem malo da prikupim seed. Kad već radim ovo, ajde da privučem kokoške. Malo brže to. Ajde, nemam cijel dan. To je cijelu noć. Nemoj da se pokajem što sam vas poveo. Ajde bre kokoške bre. Ajde zombi brže od vas. Ne sako se zbune kad uđe u vodu. Alo skjala da me puca zbog vas. 3 sata kasnije. Kaj sad ova neće? Šta je s vama? Tačno sam se pokajao što sam ih poveo. Ništa me gledaš što kače ruku. Vidi ga. Pa ti ne odustaješ čovječe. Ali ne odustajem ni ja. Te bijem sa hu. I bio sam ga sa hu. Jo, ja nisam trebao spavam, trebao mi je evo creeper, taman. Ovdje baš 10 sati. Tu da pukneš. Bravo. Sviđa mi se, sviđa kako ovo ide za sad. Ovo ću da proširim još kako mi bude raslo. A ovamo ću, da sam zaboravio jednu stranu skroz da uradim. A ovdje ću da sadim šangarepu ili krompir, zavisi šta budem dobio prvo. Znači, vidite ova 2 drveta kakve su kao spojila su se u jednu. I neko mi je žao to da odsečem, možda napravim kao neko kapilo ako ovdje, ili baš lepo ispalo kao. A inače prirodno generisano. Ok, ovo izgleda sve bolje i bolje. Imam strašnu ideju. Morat ću da potrošim malo koske što čuvam za vukove, ali od vukova ni traga ni glasa. Vidimo sam koske kod sebe sve vrijeme. Kako dobro izgleda. Ne, ovo mora replay mode da pokaže. I baštica mi se baš lepo ovdje širi, kropovi rastu, stavio sam deku i u baklju. Za sad čisto da daje svetlost. To ću da radim isto i sa druge strane ovamo. I onda mi samo staje da uradim ovo. Ovo već izgleda nekako kao. Ovo ovdje sve je baš odlično, ali ne koliko i ti, jer si ostavio like na ovaj video i subscribe-ovo si se na kanal. Ovo Minecraft drveće je baš doprinjelo da ovo ovdje područje izgleda dosta življe kao. I trudio sam se ovdje da nabacam kao dosta blokova, da ima neku kao teksturu, a da ne koristim svud trapdoorove i batone i fence-ove, nego čisto ovako da bude izgleda više prirodno. I krenuo se stvara životinje što je dobro. A vama hvala na gledanju, pretplatite se na kanal ako već niste, a verovatno niste. I vidimo se. Ćao! Bye!